Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres apresia Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova umanidade loron 16 fulan Outubru nu'udar Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Prezidente Konsellu Imprensa hato'o liuhusi konferénsia imprensa iha salaun Konsellu Imprensa, Kintal Boot, Dili, kuarta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan ne'e. Dezde tinan 2000, organizasaun jornalista sira inisia husi Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, hamutuk ho komunidade média, luta atu loron 16 fulan Outubru sai loron nasionál ida ba imprensa. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres. Ita-nia liberdade sai aat liu duké atu hadi'a. Entaun, hakarak fatin mós di'ak liu, ho situasaun hanesan ne'e, retira akuzasaun husi. Ida-ne'e mak ami bele. Maibé, rai ne'e liberdade, livre, ema de'it la'o bá, mas Konsellu mós kontinua ho nia papél atu oinsá fó halo advokasia ba liberdade imprensa i mós fó apoiu ba jornalista ka média sira ne'ebé ke enfrenta situasaun difisil hanesan ne'e. Obrigadu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.